We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Naagnas na bangkay nin lalaki nadukayan sa Karamuran, Catanduanes. Lalaki lugadan kan matumbahanin kahoy sa pasakaw. Asin namitan ang Katmon Jam nagibo sa Camarines Norte. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos maray na hapon mga kapuso. Uni na ang Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Sa kami ang tropa nin katotohanan. Mahatod nin mga baretang mayo nin pigkikilingan, mayo nin pigpoprotehiran. Live hali digdi sa GMA Complex sa Naga City. Sa ngaran ni Kate Delovieres, ako po si Jessica Kalinog. Sarong persona lugadan makalihis mabagsakanin sa nga kan nagtumbang puonin na kasha sa Pasakaw, Camarines Sur. MDRRMO Pasakaw, pigihiling na posibleng ninhuli sa paglumoy kandaga, darakan pag-uuran ang pagtumbakan kahoy. Ang detalye, aramunta sa Pagtutok Live ni Chris Novello. Chris? Jessica, nagpaparahay pa sa presente ang lalaking malas-malas ang inabot makalis ining matumbahaning akasya kasubanggi dyan sa Pasakaw, Camarines Sur. Ini ang aktwal na pagresponde kan mga otoridad sa lalaking natumbahanin po ni Nakasya Kasubanggi sa gilid kan Campo Santo sa Barangay Santa Rosa del Norte, Pasakaw, Camarines Sur. Pasiring ko taana sa kasentrohan kan banuan ang biktima, lunad kan sa iyong motorsiklo kan mangyari ang insidente. Tulos man na dinara sa ospital ang lalaki na nagsapo ng lugad sa manlain-lain na parte kan lawas. Susog sa pirang residente na kanog na sanasindan din makusog na lagabog. Naglag bagsa, kaya ako, pangarong ko yan, gino. Nadang 30 anos ako dyan na supulturero, kahoy na yan. Susog sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Pasakaw, huli sa pag-uuran, posibleng naglumoy ang taga kung sa inakatindog ang kahoy na natumba. Posibleng ninhuli man subot sa kagurangan kan kahoy kung kaya ini nagbagsak. Pero pinakarason po talaga, naglupag-lumoy kan daga. And yun nga, sa Romani po sa pinakarason na pinaghihiling mo, ito sa crown niya, magabato na po talagang maray. Sa ngunyan, pigkordo na nakan mga otoridad ang lugar, nganing malike na ang mga aksidente. Jessica, pera sa paglumoy kandaganin huli sa mga pag-uuran, nakakontribuir man subuot susog sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Pasakaw, sa pagkatumbakan kahoy ang nagpapadagos na road widening sa lugar. Ito ka Jessica na natitindugan kang natumbang akasya harani iniduman sa Campo Santo sa lugar. Completely isolated man subuot ang nangyari insidente kasuod ma. Jessica? Jos Mabalos, Chris. Pasintabi po mga kapuso sa baretang ini. Sarong naagnas ng bangkay nin sarong lalaki ang nadukayan sa Iraromkan Panabanon Bridge sa Banwaan kan Karamuran, Catanduanes. Enot ining nahilingkan mga hovenes na tulos man napig-report sa mga otoridad. Nakagapos ang mga kamot asin bitis kan biktima asin nakapatos nin plastic asin tape an payo kaini. Sa ngunya nagpapadagos pa ang hararumang investigasyon kan mga otoridad nganing maaraman ang pagkakabistuhan kan lalaki asin masusog ang motibo sa krimen. Hulita na agnas na ang bangkay, piglubong na ini sa public cemetery sa Banwaan. Sa atin pong mga kababayan, kami po ay humingi ng tulong sa pagampara po makilala ang ating nakuha ang bangkay para po maiuwi, para po maabisuhan man lang yung kanilang pamilya. Subalit sa ano po ng doktora, ito po ay napagpasyang italibing na dahil nga po sa ito ay naagnas na. Na.
Municipal and Fisheries production sa Bicol Region naglangkaw nin 14% basado sa Quarter 1 Fisheries Survey kan Philippine Statistics Authority. Ang mga nakakontribuer sa magayon na produksyon sa rehiyon, piglatagman kan B4 Bicol sa istoryang ini. Haros gabos na pwesto sa siraan kan Calabanga Public Market. May nakadisplay na manibaybang klaseng sira. Sigun Kironilo, dawa may mga aldaw na maluyaan dakop. Kuni ko kumparar ka na kaaging taon, mati daanin daan mas maray na supply ngunya na 2024. Pag-increase ang sira. Oo. Takol man po ngunya na gaano. Nakaabot. Alas 3 nin maagahon kan maglawod ang 43 anyos na si Diego. Pagbalik niya, nasa 25 kilos nin manibaybang siraanaan sa iyang daradara. Minsan, labi pa digdian na ipupuli ninda. Urog na daa kun mayo ang mga naggagaladgad. Ipagkaya ma'am nagkaan sa muya, oh. Nakulang bagay po mang kalaban ko yan. Imbis po sambo na sana, mga pirang baruto kami di. O sarong baruto po ma'am nag... Ano po ma'am? O kantidad po ma'am ning... 50 banyera o pirang baruto na po ang mga pwede. Dagos-dagos ang mga pagdakop kan B4 Bicol, katabang ang iba pang law enforcement agencies sa mga kadagatan kan rehiyon, kabale sa mga nadadakop ninda ang mga galadgad na nag-ooperate sa Calabanga. Poon Enero 2024, 23 na commercial fishing vessels na ang nasitar ninda huli sa illegal na pagsisira sa kadagatan kan rehiyon. Iniman subot ang saro sa mga nakakontribuer sa 14% increase sa municipal as in fisheries production sa Bicol Region sa first quarter kan taon. Nahiling man ini sa Quarter 1 Production Survey kan PSA. Ini ang mga activities na kaipuhan ta talagang i-monitor through our seaborne operations. Nagkakandak kita ng deterrence. So ang deterrence para mas nahihiling ang mga otoridad na yaon sa katubigan. So may balak pa lang sinda na susugpo ta na. Dakulang kontribusyon man subot sa magayon na produksyon in sira sa nakalihis na mga bulan. At mas dikit na gale warnings na pigbandera sa rehiyon. Kaya mas dakulman na pagkakataon na makalawod ang mga parasira. Kaibanan si Carlo Abunita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Haros kada semana, nagkakaigwanin paghiro sa presyo kan mga produktong petrolyo kung sa inbakusan na mga motorista ang apektado, alagad pati na ang mga paraoma asin parasira. Huli kay ni dakulang tabang subuot kung makakari si bisindanin ayuda gikan sa gobyerno. Sigon sa B4 Bicol, mapuon pa sana ang pananaonin fuel subsidy makalihis ining isugo ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Alagad nagahalat pa sinda sa update gikan sa Central Office mantang ang DA Bicol man mayo pa subuot ni nare-receiving direktiba dapit digdi. Nasa 160,000 na mga paraoma asin parasira ang target na matauanin fuel subsidy sa bilog na nasyon. Makakatulong yun. Kasi minsan pag wala kaming huli, di maganda yun pag may tulong na darating. Dahil talaga dapat na mabigyan ng ng pansin ng gobyerno ang mga magsasaka at saka ano. Lalo na ang sektor ng coconut industry. Kasi ang puno namin, tama lamang na pagtuunan ng gobyerno ang sa pagsasaka. Bagong geothermal power plant sa Albay, pigbukasana. Department of Energy nagtutubod na makakatabang ang kuryenteng mapoproducir kaini sa Luzon Grid. Uyan report ni Rosie Nieva. Sarong bagong geothermal power plant na mataon ning dagdag na renewable energy capacity sa Bicol Region ang piglunsar sa barangay Nagotkotma nito Albay. Inian palayan binary geothermal power plant kang Energy Development Corporation. Kakaiba man ang bagong power plant huli ta imbes na magamit nin steam gikan sa geothermal source ang patapon ng tubig na dapat kutaan na ibabalik na sa ilarom kang daga ang napapakinabangan pa kung sa inang init kaini ang nagagamit para magana ang turbina na nagpo-produce ng kuryente. Long before yung wastage na yan ang iba tinatapon lang. The technology ng EDC is FCR is a fluid collection re-injection system. We tend to return yung tubig na yon sa ilalim ng lupa. Sigun sa Department of Energy, dakulang bagay ang plantang ini sa National Renewable Energy Program kan EDC asin makakatabang man sa Luzon Grid. Ito na sa plant projects ng EDC.
makakatulong yan, no, sa Luzon, ano, kasi talagang medyo manipis tayo. Dumadaan tayo lalo na itong extreme summer, no, napaka-init. Any capacity that will contribute in the grid, in any grid, Luzon, Visayas, and Mindanao, will greatly help us address yung ating power supply situation. Nagtutubod man ng EDC na maabot ang panahon na mas pipili o nakan publiko ang renewable sources of energy. During the time na nagkaroon ng Ukraine crisis, nag-umpisa yan, nag-triple, nag-times four yung presyo ng ibang technology, pero yung geothermal constant lang. Aminado man ng EDC na dakula ang potential kanalbay, kaya target nindang magpatindog panindagdag ng mga planta sa nasambitan ng probinsya. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Napaparanina ang pagpunliwat kan kralasihan, kaya ang mga magurang nagpupunaman na magbakalin school supplies kan sa indang mga aki. Katakod kayan, nganing aramon ta ang tamang presyuhan kan school supplies ngunyan sa merkado, makakaulay ta live si Jay Ablan, ang Provincial Director kan Department of Trade and Industry o DTI Camarines Sur. Diyos maray na hapon po, Sir Jay. Ay, Jessica, good afternoon. And of course, agabas na nag-antabay. Sir, base po sa satuyang monitoring sa presyo kan mga school supply, kumusta po ang presyohan sa ngunyan and may mga items po ba na naglalagpas na sa SRP? Well, actually, na-receive me itong bagong price adjustment. Igwa kitang mga nag-adjust, mga around 28. And then igwaman na nagbaba, 9 na mga SKUs yan. And then 136 kani retained lang ang presyo. So, a total of 173 pero 28 lang po ang naglangkaw pero majority hababa maman giraray or retained lang ang presyo. So, that's good news sa mga consumers ta, lalo na po sa mga estudyante and mga nanays. Sir, habang po ba paparani ang pagbalik eskwela, may possibility pa po ba na maglangkaw o maghiro ang presyo kang school supplies ta po? Actually, day na. Kasi a series of consultation has been done already. Yaon dyan itong consultation with the business sector, itong mga consumer organizations, and even itong mga agencies na involved sa Price Act. So talagang nakapako na digdi ang mga presyo. Dahil natin malangkaw. Sir, igwa po ba kitang, o ano po ang maitatautang tips sa mga magurang and duman sa mga estudyante na din po para magsuwak sa sendang budget and babakalon na school supplies? Well, actually, ang advice me is, number one, mag-consult sa mga estudyante or mga teachers kasi sila talaga ang nakakaaram kung ano dapat ang mga produktong dapat na binabakal. And then number two, i-check na maray ang mga labels kang binabakal. Lalo na po kung mabakal kita ka itong mga crayons, ball pens, and pad paper sa mga kaakian, dapat igwaduman nakalaag na non-toxic para talaga safe po inigagamiton kang mga kaakian or mga estudyante. And then third, lalo na yaon kita sa siyudad din Naga, i-compare ang mga presyo. Kasi po, dakul kitang pwedeng pagpilian and I'm sure dakul man ang mas nag-o-offer pa ni mas hababa sa SRP. And then fourth, make sure na pag nagbakal kita, maghagad po ni official receipt. Kasi ang official receipt, it will serve as your proof of transaction. So kung halimbawa may defect itong produkto na binakal, pwede po ining palitan and ang magiging proof mo kayan itong OR or official receipt. So, always ask for an official receipt. And then, lastly, ang hagad mi is always patronize our Philippine-made products kasi mayo man ibang mapadaba kang mga produkto ta, kundi kita man lang mga Pinoy. So, always, always buy Filipino products. Alright, Diyos mabalos po, Sir Jay Ablan, kan Department of Trade and Industry, Camarines Sur. Apwera sa mga bagahe na darakan mga pasahero, ang mga ibabiyahe na pananom o produkto kan tinanom paluwas sa Naga Airport, minasairaruman sa screening. Pigsasagibo ini susog sa Philippine Plant Quarantine Law na obhetong masara ang mga tinanom na may helang, asin maibitaran ang paglakop kaini sa ibang mga lugar. Partikular na pigbabantayan sa Naga Airport ang kadang-kadang disease. Nakukuha ini sa palmera species
Arog Kanyog, Anahaw, asin bunga na pignanganga. Sa Bicol Region sa Naigwakan, helang na ini. Kaya importante na mabantayan asin mapugulan na maidara sa ibang lugar. An parehong plant screening, pigigibuman magin sa iba pang mga erpuerto asin pantalan sa Bicol Region. Kaypuan lang nindang mai-coordinate sa kuya asin kaypuan ta siya i-check physically. Tangaring mahiling ta kung may helang ba or pwede bang maging carrier ng disease ang sarong tinanong. If ever na mayo man, totoo ta siya ng clearance na pwede nindang ipahiling pag-abot nila sa dumaan ninda. Dawa haray upaan Pasko asin bagong taon, pigsairarom na kan PNP sa sarong safety seminar ang mga manufacturer, dealer asin retailer kan pyrotechnics. Ginibo ini sa syudad ni Legazpi asin inorganisa kan PNP Civil Security Group, Firearms and Explosive Office kan Police Regional Office 5. Ginatos ng mga negosyante na miyembro kan Philippine Pyrotechnics Manufacturers and Dealers Association nagikan pa sa manlain-lain na rehiyon ang nag-atendir sa aktibidad. Sigon sa Civil Security Group, dakula ang maitatabang kan seminar na ini para mainaan ang mga illegal trader asin mga naaaksidente huli sa paputok. Nangapudan man ang mga otoridad sa publiko na sa mga lehitimong sellers sana magbakal nin paputok para masyerto ang kalidad asin makalikay sa peligro. Ang safety seminar saro sana sa mga rekisitos nganing matauanan nin permiso na magnegosyo nin paputok ang sarong persona. O umaating kami sa ganito para malaman namin kung ano yung dapat itinda at yung anong dapat hindi itinda. Doon sa mga safety protocols, may mga konting enhancement tayo doon to improve our safety guidelines dahil na rin ito sa mga incidents na mga explosion. Pirang lanob sa Naga City, hurot na mabugtakan ni mural paintings na nagpapahiling kan kultura asin historia kan syudad. Ano beto kan Naga City Mural Painting Project na ini, aramon ta sa istoryang ini. Nagpapadagos ngunyan ang pigigibong mural painting sa porsyon na ini kan Panganiban Drive, Naga City. Historia kan syudad, ang tema na naito ka sa grupo ni Danitoy. Kaya digdi naman siya naghugot nin inspirasyon sa ginibo niyang konsepto. Panahon kong imagilan, pagdigdi, tapos yung mga simbahan, mga kahoy kang naga ka ito, kadakul digdi yung mga nara. Kaya yung dumang ko nagbase. Na-showcase mi ang samong talent sa kakang mga artist na kadakul po pala digdi sa naga ang mga artist na mga pintor na kay may ipagmamalaki kang naga sa kakang buong Bicol. Apwera sa grupo ni Dajemalin asin Nitoy, enot namang pigpunan kan sa rupang grupo, ang mural painting sa may Peña Francia Diorama Museum na nakatutok sa debosyon kay inang Peña Francia. Si mga locations po, kaya strategic ta may halang ko na foot traffic saka dakul nag-aagi and therefore mas maximized na may hiling kang mga tao si mga gibokan sa itong local visual artists. Matawan atensyon asin mapaurug pa ang local art scene sa syudad. Siring man na matawan importansya ang kultura kan naga. Iyan ang pirasana sa mga katuyuhan kan proyektong ini. Siring man na pag-andam sa pag-abot kan mga bisita para sa napaparaning dakulang selebrasyon kan Peña Francia Fiesta, ngunya na taon. Kaibanan si Carlo Abunita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Good news para sa mga naghahanap nin trabaho asin maawot na magin certified kapuso. Huli ta ang GMA Network Incorporated, naghahanap nin mga matitibay asin dekalibreng mga aplikante para sa 28 manibaybang bakanteng posisyon. Para sa mga interesado, ipasa sana po ang sa indong aplikasyon sa careers.gmanetwork.com. Kaya ano pang hinahalat nindo, madyana asin magin parte kan Kapuso Network. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia.
kantidad 2.7 million in pigtutubudang shabu na kuha sa sarong lalaki sa ginibong buy-bust operation sa Nabua, Camarines Sur. Suspek, iyosubuot ang nagpapabariwas nin illegal na droga sa Rinconada area, susog sa kapulisan. Iniasinan ni Bapang detalye, tutukan sa report ni Chris Novello. Arestado sa kinundusir na high-impact operation kontra illegal na droga, ang sarong 33-anyos na lalaki sa Banuan kang Nabua, Camarines Sur. Nakuha suspek ang nasa 400 gramo kan pigtutubo ng shabu na nagkakatilad ni labi 2.7 million pesos. Konsideradong high-value individual ang suspek kong sain, gikan pasubot sa Metro Manila, ang source kan pipapakal kaining illegal na droga. Nagtutubod man ang autoridad na iniman ang nagbabariwas ng illegal na droga sa Rinconada area as iniba pang lugar sa Camarines Sur. Kaya na kulang bagay subot ang pagkakadakop sa suspek. Sa Naga City, sa Roma na lalaki ang nanakop sa buy-bust operation kan Station 4 kang Naga City Police Office. Nakuha sa suspek na sa 5 sa sining pigtutubo ng shabu na nagkakatinad ng labi 2,000 pesos. Yari po ng bakal ko sa kanina. Sa bulan, sorsogon, labi 1,000 pesos man kan pigtutubo ng shabu ang nakumpiskar sa sarong 39-anyos sa lalaki sa barangay Managanaga. Sangon niya na sa kustudiya na kan maotoridad ang tulong personang nanakop sa magkakasuhay ng operasyon kontra illegal na droga sa rehiyon. Ini si Chris Novello, Balitang Bicolandia. Duwang persona sa kanaman Camarines Sur pigserbihanin mandamiento de aresto, huli sa saindang mga bayolasyon sa lay. Mantang lalaking naaatubang sa kasong panlulugo sa Catanduanes, arestado sa Cavite. Ang detalye, tutukan sa report na ini. Makalihis ang haros 4 taon, napasakamot na kan kanaman Municipal Police Station ang 40-anyos na lalaking pigko-considerar na regional most wanted person. Sabi kang akusado, ini kinuanindang katabang sa saindang negosyo. So, ini po during that time is minor pa. 2 counts po ng rape. Taong 2020, kan masitarman ang 35-anyos na lalaking ini sa pagbayolar kan Municipal Ordinance katakod kan COVID-19 pandemic. Kan Hulyo 4, kanserbihan ininin mandamiento de aresto. So ang istorya niya, nagluwas siya dahil mabakal siya ng kakanon pero napanglingaw siya na may restriction pala. Day niya din aram na may may consequence na imprisonment. So akala niya parang ordinary citation lang. Day naman pigkustudiya pa ang suspect, makalihis makabayad kan 500 pesos na penalidad. Sa Rosario, Cavite naman naarestar kan mga otoridad ang sarong 47-anyos na lalaki na naaatubang sa kasong 5 counts of rape. Haros sarong dekada man subot ining nagtago sa lay, makalihis man lugo sa Virac, Catanduanes. Ang suspect, nasa irarom kan listahan kan DILG, Common National Municipal Most Wanted Person. Ito po ay nangyari dito po sa Virac, Catanduanes, and the accused ay lumipat po sa Cavite. Po, nailabas yung warrant noong May 14 pa, 2013. Kaibanan si Carlo Abunita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Delivery truck nin mga parcel, haros narapak ang trailer. Makalihis makasabit sa kahoy sa gilid kan National Highway sa Pamplona, Camarines Sur. Mantang tricycle asin truck, nagka-head-on collision sa Daet, Camarines Norte. Duwa gadan. Iniasin na ni Bapang detalye sa pagtutok ni Chris Novello. Raraot ang trailer kan delivery truck na inin mga parcel kan aksidente makasabit sa puon ni Acacia sa barangay Tambo, Pamplona, Camarines Sur. Pasiring kutaan sa Zamboanga ang truck ikan Laguna kan mangyari ang insidente. Sa pag-imbestigakan mga otoridad, posibleng dainatansya kan driver kan truck ang sangakan kahoy. Pwede nga dahil niya ito na-estimate. Halangkaw si sayang o authorized man si sayang kailan si nasabitan niya talaga. Dahil niya natansya. Kasi nangyari, medyo madiklom na eh. Maswerteng dahil manakulugan ang driver sin painante kan truck, huli kan insidente. Sa Ocampo, Camarines Sur, tuminagilid sa gilid kan tinampo ang MPV na inipagabot sa barangay Pinit. Sa pag-imbestiga kan maotoridad ng overshoot sa boat ang lunadan as in dahil na-estimate kan driver ang kurbadang tinampo sa lugar. Nagsapon din minor injuries ang driver sin 4 na lunad kan nasabing lunadan na tulos man na idinilagan sa ospital. Sa Daet, Camarines Norte, kadaan ang duwang persona sa banggaan kan truck as in tricycle sa Diversion Road kan barangay Kamambugan. Sigun sa kapulisan, nakalaog ang tricycle nagikan sa Banuan ng Talisay sa linya kan kasabatang truck nagikan man sa Basud. Huli sa malalang tama dahil na nakasalbaran driver as in pasahero kan tricycle. Desidido man ang pamilya kan mga biktima na magsurad din reklamo kontra sa driver kan truck.
kung tayo po ay magmamaneho, ay iwasan po natin ang nakainom. Pangalawa po ay i-apply po natin yung disiplina at mga alatuntunin na pinapatupad po ng Land Transportation Office. Para mentras manapin na libre ang driver contract, makaliis ang reglamentary period. Kaya banan si Javelo Uviso, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Kung maririsa, dahing gayo nahihiling ang importansya kan bunganin katmon asin pigpapabayaan sa nang mahulog asin malapa. Alagad ang 39 anyos asin dating OFW na si Ellen Almasin kan barangay Mangkawayan, Vincent's Camarines Norte, nakaisip nin paagi nganing mapakinabangan asin maging source of income ang bunga kan nasambita ng puon nin kahoy. Enot digdi nagkuha si Ellen nin bunga kan katmon asin pigubakan. Pigpidaso niya ini sa kapigbabad sa asukar. Sunod na pigluto hasta sa naging malapot. Pirang beses na nag-eksperimento si Ellen hasta sa nakuha kaini ang tamang timpla na swak sa pangnamit kan publiko. Sigon sa mga nakanamit kan produktong ini, garo strawberry ang namit kan katmon jam na pwedeng pang dessert o palaman sa tinapay. Pinurbaran ining ibida ni Ellen sa mga trade fair asin naging positibo man ang reaksyon kan publiko sa iyang produkto. Sana ito na po yung pagkakataon na natin, ha? Makilala tayo sa mga bagay na lokal at gawa sa atin at sariling atin. So matamis siya na may pagkakunting asim. Tama, sakto yung pagkaano niya, yung combination ng jam. Saruan mahogani sa mga puunin kahoy na marikas na magdakula. Kaya iniman ang kadalasang pigtatanom tuyong nagkakaigwanin tree planting activities. Alagad sa probinsya nin Camarines Norte, pinapundo na kan Penro ang pagtatanom kan nasambita ng klase nin kahoy urog na sa mga protected area. Sigun sa Penro, may mga pag-aadal na mapatotoo na ang mahogani sarong exotic species nin kahoy na nakakaapekto sa pagdakula kan mga puunin kahoy o pananom na kataed kaini. Apwera kaini, igwaman nin pag-aadal na tuyong nalalapa na ang mga dahon kaini, nagluluwas nin toxins na nakakaraot sa ibang pananom. Inisubot ang rason kaya day na nagagamit nin mahogani sa National Greening Program and DENR. Indigenous species na lang po ang inire-recommend namin na itanim ng ating mga kababayan at yung mga ginagamit po natin sa ating National Greening Program. Like Nara, yung Lipote, yung Kamagong, marami po tayo dito actually na pwede naman. Dakulang parte kan nasyon ano uranon huli sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Apektado kaini ang Southern Luzon, Visayas asin Mindanao, mantang easterlies sa natatadang parte kan Pilipinas. Lauman ang uran sa pirapang lugar sa nasyon. Basado sa datos kan Metro Weather, may tsansa nin warak-warak na pag-uran sa Camarines Provinces, Albay, Masbate, Sorsogon asin Catanduanes. Posible man ang uran sa natatadang parte kan nasyon. Sa kamauutan na mahiling ang potensyal kan magagayon na diving sites sa rehiyon, binisita kan diving team kan DOT Bicol ang pigko-considerar como hidden gem kan Albay, ang islang banwaan kan Rapu-Rapu. Pinanginotan mismo ni DOT Regional Director Herbie Aguas ang diving assessment sa Babatnon Point kung sain makapugol hinangos ang gayon kan lugar. Pun sa malakristal na linaw kan tubig hasta sa makukulay na coral reef asin mga sira. Bakong makusog ang sea current sa diving site, kaya talagang may enjoy kan mga diver. Sigon sa DOT, mas urog na madakol ang diving sites asin fish sanctuary sa isla sa oras na magin positibo ang sa indang ginibong assessment. Sa bilog na Albay, nasa 12 mga diving site ang na-assess na kan ahensya kung sa indakula subuot ang maitatabang kaini sa ekonomiya kan rehiyon. Well, they're very impressive so area kang Rapu-Rapu. Sa linaw sa nakantubig talagang maingga nyo ka mag-dive and that's what saro sa tiga hanap kang mga divers. So malinig as in malinaw na tubig. So bali, ang Rapu-Rapu po baga is hidden gem of Albay. Sa mga mas sunod na aldaw, mamimidbidan po ang Rapu-Rapu as parang Batanes po. So sunod-sunod na po yan sa mga diving spot po.
Madadalan ang episode na iniasin iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa Samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, as in i-click and subscribe button para sa pinakamainit na bareta hale sa manibaybang rehiyon. Mabalo sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso niyato abroad. Inhulita sa GMA Regional TV, local news matters. Asin iyan ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Sa ngaran ni Kate De Lovieres, ako po si Jessica Kalinog. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Bilog na puwersa para sa mas dakulang misyon asin mas mahewas na pagserbi sa nasyon.